Salut à tous, c'est Monsieur Ronflex. Aujourd'hui, on se retrouve pour l'ouverture de deux duo packs de Offensive Vapeur. C'est la première fois que je joue cette série. J'ai trouvé ça. Rayquaza et Crefadé. Je posais ça comme ça. Et on se retrouve. J'ai découpé hors caméra. On se retrouve juste après. Et alors voilà. Les cartes sont défaites de leur petite boîte. Comme j'ai dit juste avant, Crefadé. Qui est pas mal pour le graphique. Promo 142 et Rayquaza très bien aussi. Je vais comme ça les deux légendaires de XY Offensive Vapeur, Xerneas et Yveltal d'un côté et de l'autre Gardevoir Shiny et il s'appelle comment Vulcanio. Vulcanio, c'est pas mal non plus. Je pense qu'on va commencer par les deux légendaires. Je mets ça de côté. Les cartes promo, je les remets là. Comme ça, on est tranquille. Commencer par Yveltal. Ceux qui veulent lire derrière. Là. J'aime bien. Allez, on met ça. Regardez, c'est booster. Voilà, et un premier code de cette série que j'ouvre. Cadeau. 1, 2. Je pense que ça doit être la même chose. 3 et 2. On verra, on verra bien de manière. Allez. On commence avec un sac de nœuds. Bon, je fais comme ça. Hop. Scalpion. Moustillon. Nidoran mâle. J'ai pas vu là. Le sample. Il est pas mal. On dirait un écrou. Nidoran. Trompignon. Qui est mignon. Galopa. Pokémon Ranger. Il a fait sa crâneuse. Voilà. Nidorino. C'est pas mal non plus. En reverse, on a un Pyroni. Et la secrète. La secrète Gardevoir X. En secret dès la première ouverture de... Non. J'y crois pas.
Ouh, j'y crois pas, j'y crois pas, j'y crois pas. Ouh là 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 là. Tu le chanceux. Ouh là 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 là. Je vais aller... Ouh là là là, elle est très belle, très belle. Garde de voir X avec Yveltal derrière. Magnifique. Je vais aller laisser de côté. Ça aussi, j'y crois pas. Ouh là là, j'y crois pas du tout. Ah, pour ma part, je peux arrêter la vidéo là, ça m'irait la même chose. Mais bon, je continue. Parce qu'il faut avoir toutes les cartes de la série. Mettez un pouce bleu dès que vous avez vu cette carte, ou à la fin, comme d'habitude. Et voilà. Deuxième code. Dites-moi si dans le premier code vous avez eu la même carte. 1, 2, 3, 1, 2. Allez. Un petit miaus qui a peur. Démenta. What? Eh, bien fait. On dirait une boule de laine. Pas mal. Yanma. Wistikram qui tient un... On appelle ça un écrou. Petit farceur. Boule de nœud. Brésillon. Gros drive. En reverse. Pokémon reverse. Persian. Et derrière on a un Pyrax. Double énergie. Il est feu et plante à la fois. Voilà. Maintenant c'est deux. Troisième code. 1, 2, 3, 1, 2. Yanma. Farfuret. Elionso. Il revient lui. Tarinor. Wistikram. Fossile. Armure Dinoclier. Trousselin. Lien spirituel Gardevoir. En reverse un Démenta. Et un derrière Stylix X Full Art. On a une très bonne pioche pour l'instant. Voilà. Très bonne pioche. On met ça ici. Tac. Correctement. On va garder. Je savais pas qu'ils étaient aussi chanceux que ça.
Duopack. Tac, tac. Cette série aussi. Parce que jusqu'à maintenant, j'ai vu pas grand chose comme vidéo, j'en ai vu une. La vidéo que j'ai vue, c'était de Miss Noctali Shiny. Allez voir sa chaîne. Petite pub en parenthèse. Bon, allez, on continue avec le dernier booster, Furéglon. Piroli. Oui. Statique. Sec de nœud. Scalpion. Anorite. Et ça fait longtemps. Brutalibré. Qui fait la fête. Capidex. Et une turbo. Ok. Yveltal turbo. Pas mal. Et derrière, on a un ou pas. Ok. Pas mal. Nickel. Bonne ouverture. Tac. Faut que j'ai une pochette. Tac. C'est là. On va faire une récap. Tac. Une petite minute. Voilà. Voilà. On a eu comme carte promo Rayquaza. Voilà. Créfadé. Très mignon. Qui était là. Après, ou pas. On a eu ici. Tac. Après, on a eu pour l'équipe Créfadé, on a eu Yveltal Turbo. Tac. Après, on a eu Steelix X. Puis la dernière, mais la dernière carte qu'il y a derrière, et c'est Gardevoir X Full Art secrète. Vas-y. Elle veut pas. Secrète. Et voilà, cette ouverture touche à sa fin. Je vous remercie d'avoir regardé cette vidéo. Mettez un pouce bleu si vous avez apprécié cette ouverture, un commentaire. Et pour ceux qui veulent suivre l'aventure de ma chaîne avec moi, s'abonne. Puis je vous dis au revoir à une prochaine ouverture et je rends l'antenne à vous, studio.